Hukbar khai tongnai lukurokno twiwi tini mwkhwtwng thaikwthwngni bataimung eba phunukmung panda songchakha Khowai Tulasikhor Agri ni bwkhaktwi. Sokchakha Tulasikhor Agri Chairman borom gwnang Amit Debbarmani twidulmung bai tai Tulasikhor Agri Khowai Sub Division ni bwkhaktwi tini kaisa bataimung panda wngkha. O pandao phai manjakha Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma, TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananto Debbarma tai Khowai Zonal Development Chairman borom gwnang Bishu Debbarma, Khowai Zonal Development Vice Chairman borom gwnang Khokesh Debbarma, Basaibari Sub Zonal Chairman borom gwnang Tapos Debbarma tai Khowai Political District Working President borom gwnang Tithi Debbarmano khobwi manjakha Tulasikhor RD Block ni BAC Chairman borom gwnang Prodip Debbarma tai Tulasikhor Agri Khowai Sub Division ni juda juda adong manjakha tinini o hukbar khai tongnai lukurokni mwkhwtwng thaikwthwng phunukmungni o pandao. Tai obo simingya tini o hukbar khai tongnai lukurok tini mwkhwtwng thaikwthwng phunukmung pandao khum twi luwi chengsawi rikha borom gwnang Animesh Debbarma tai orobo mwkhwtwng thaikwthwng je phunukthai jagao thangwibo tini oroni phita rawi bo mwkhwtwng thaikwthwngrokno beraiwi naikha lukurokni borok bisi mwkhwtwng kaham tong hwnwi. Phiyaba tini kha kochomjakha borom gwnang Bolong Hamkrai Bedekni Montri borom gwnang Animesh Debbarma. Bo kha kochomjakha lukurok omo hai kheno hukbar khai tongna nangnai, lukurok omo hai kheno mwkhwtwng thaikwthwng khaiwi income khlaina nangnai hwnwi bo kok sai khwnarikha borom gwnang Animesh Debbarma. Tai o pandani bisingtwi tini lukurokno power tiller bakjakha, tai Honda dongkol bakjakha, tai juda juda manwi tini bakjakha. Oro o lukurokno hukbar khainani bagwi sep rijakha. Phiyaba omono lukurok krishi loan rok hinwi nao, phiyaba baksa hinkhe samungo thepaiya. Phiyaba tini o je krishi loan hinwi rokno naharwi tini hukbar khai tongnai lukurok tini obo hai kheno samung tangmani bai tini borokni o phol tini borok mankha tai borokni belai kheno samung kaham nukha tini Bolong Hamkrai Bedekni borom gwnang Animesh Debbarma. Nai naidi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili rokno. Yang, yang, yang. Sir, machine nugwi ek loge rwkha. Na, na. Phone kaisa. Mana klai bila nung bwsa de, nung bwsa de. Bung trading sir, bung level mo. এরা শুরু করে দিচ্ছে তো। পাওয়া না স্যার, কিন্তু আমরা 2023-24-এ Mobile thang tong ha. Sajung paiya bo? Paiya. Dilip, Dilip. Dilip. Media da? Nung I card screen te budi. Chikon jatta. Tini Tulashikhar Agri Subdivision ni bisingtwi Vegetable Show cum Competition abo kaisa batailaimung panda wngkha. Eto naithotok khe wngkha norok joto nuk khna hai se je tini theke 30 bochor age rok chini borok rok phulkopi, badhakopi khlai puroskar manya hai se. Eto naithotok khe khlaikha. Swngkha jara krishok rok bai bo kok salaikha, officer rok bai bo salaikha. Badhakopi, phulkopi, thaborchu, moso kwthang, kosoi, tamo kwrwi tong hai. Swtwi, hasing jotono khub successfully taklai display wngkha. Ebong agami din teb kaham wngnai, tini oro tractor rok bakjak kha, brush cutter rok bakjak kha, self help group ni borok rok oro phaikha. Khub kha tongthoknani kok. Ebong ang tini kobok kha, jara tractor mannai ba kwtal kwtal jara chini farmer wngnai, hukbar khlai chanai borok rok kobok kha je norok mo tractor rokno ta phaldi hinwi nije bebohar kha. Chwng agibo mano hai 40 bochor, 30 bochor age bo bwswk phaiya phano, kisala phaio hai je facility. Kintu aphuru phalwi jao machine. Machine rok ta phaldi, sar rokno ta phaldi, bwswk rok je manmani abono buino ta phaldi. Sak use khai kaham khlai kasadi a kokno tini kaham khe kok kisa. So mo program luajinai chini Tulashikhar Agriculture Subdivision ni Agri Standing ni Chairman, Superintendent of Agriculture, TTAADC ni chini PO Agriculture no bo chwng belai belai hambai. Tini program o chwng manjak khainai rok bisingo zonal ni chairman, vice chairman, block ni AC ni chairman, EM saheb oro tongo. Tarpore kwbangma tei bibhinno adong rok ni uposthitite tini o exhibition no khlai. Hambai.